Pake sigenap tiga kali. Wah, harus kontak. Tiga kali, nah. Pak, sebelumnya dua kali. Sabar di. Aku aja dua. Maka di sini satu kali. Sabar di. Harus di mas mama. Susah. Tiga kali. Harus kontak tuh. Ya, ya. Jadi, ya. Buka maneng, Ilen. Di sini mau buka. Buka maneng. Tuh, tuh, tuh. Tuh, tuh. Manengka? Dena kenal diako. Bidangi. Upa. Akkaro ko bawang. Loka baca ka. Ayo. Buntu kenapa piku, Allah?